Hello Bayab Song, Tangnai Masni Siming Musle Kana eba ke Sanai Koknai, para bising guri gui tongo hunmeni, abo busuk zora tei kwbwi. Baksa borok ke sawo, o Musle Kana para bising go guri gui tongo hunai je kok ka sawi tongmani, abo totally fake news hunai. Kebo ke sawo, abo kwbwi kok no hunai. Hinke jeng ayang tei baisa social media ni bising tei ke jaga Sanai Kokjagoro hunai, video viral ngui tongmarok bo nugui ni tongo. Phaidin ke okok busuk zora tei kwbwi abo no saiman lainai. Da eba kok manya da eba kubun Bayab Song, je jaga Sanai Kokjaga hunai kok kasai phaimani rok, Musle Kana manjaka hunai kok kasai phaimani rok, ayang jaga ni borok rok jeng phone tei kok salai naimani yagolo saiman kha, a kok kwbwi no hunai. Haifano kwbangma fake video rok bo tongo. Jaga o phatar haste ni borok rok no eba half mental tei sinia nugya borok rok no, lukurok lama rok nukha enke abo de Musle Kana ngno jani hunai nai, sikri sokrok khlai kok sunglai manono, baksa borok rok Musle Kana manjaka hunai nai, video ti sagai viral khlailai tongo. Phiaba jeng Musle Kana greibo hunai mania jaga ni video clip rok viral ungmani rok jeng nugui ni tongo. Jeng chongui bo mania saba borok kaham ungui tong, saba borok hamya ungui tong. Aboni bagai jeng Musle Kana ni yakni yognani nijeni sakno safety khlainani jeng silaina nangnai. Puila skang silainai o Musle Kana Bahai sia nugya jagao hor mnangmao phaigei lukurok ni biskango mokol philik saka biang kemai thang. Abo ongkha o Musle Kana rok khung aighan keno para o guri o kebo khiri phalnai kebo khe kwtui phalnai kebo khe kasra thumnai. Abo hai khenung borok nobrung guri gei naigei thango saboni nogo chrai tong saboni nogo doga hamya tei o parani lama bahaibo aborok jottonung borok siwi thango. Abo hai ke borok guri tongmani jarago chrai rokno sachung saini nukha hanke romui tlang thango. Jodi si salo o Musle Kana rok ni yago cherai yak nangya hanke borok horgo phaigei borok ni planning ni mote saboni nogo chrai tong saboni nogo chlakrei abono naigei attack khaleo. Ajorago lukuni borok rok saimani borok no romna bagai naitugui thanganke borok kharei thangai kaisa jagao siring khe achogui tongo. Kuno jaga phanung loriya borok kaisa jagao no achogui tongo. Aboni aichuk ungkhanke bui basaya ko sani borok kharei thango. Taboko khe haisi o Musle Kana nini nogo horgo phagi attack khai pekhanke nung tamu khainai. Abo ongkha dogar sitkari kaham ke roi thudi nini khoro phango je kuno manai mungsa kaham naoi thudi jodi si a Musle Kana nini nogo attack khai pekhanke nini dogar bahaibo abo nungno saimannai jodi si nini dogar kaham ungui tokhanke nung kuno kok saya karei khorang khlaya karei nini parani borokno call khaina hardi message khaina hardi je kuno mungsa khai nini parani borokno rihorina hardi jodi si nung nini nok dogar hamyanke nung tamu khainai abo ongkha nung nini saktei nini family no si banchirigradi nini saktei nini family tongkhanke jottonok tongo. Aboni bagai khorang kotor ke chirikdi khorang kotor kok sadi jekono mungsa khayei o Musle Kana no nini nok ni kutulori rohorti. Aboni pore se parani borok no ringei na horti. Bayab Song tinini video na amchike nung palesnai khaklai norok tinini video no chaja kana hanai tei norok no muito khlai video nang norok Rami Circle app thingna muchuke link description no rojak tongo download khai thingnai ke thungui mano.